Halo teman-teman, selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suasana pagi hari teman-teman ya di Kampung Pelosok bersama Blumbang TV Vlog Kampung. Kami mereview video untuk Anda ya. Barusan hujan angin semalam, teman. Jadi berserakan seperti ini. Karena anginnya cukup kencang banget, juga banyak tanaman-tanaman yang doyong ya, yang rusak parah akibat tertepa angin yang cukup kencang. Di pagi hari suasana di kampung telah diguyur hujan deras seperti ini ya, amburadul juga seperti ini teman-teman. Dan juga di hari ini hari Senin ya, Senin Kliwon. Di tanggal berapa? Tanggal 13 mungkin. Tanggal 13 di bulan Januari tahun 2025 ya. Trenggalek diguyur hujan yang sangat deras. Kan semalam angin pun tidak berhenti-berhenti. Dan semua basah. Kayu-kayu itu cukup basah semua. Kenapa nduk bronjo? Ya tempe kok melu lunyu-lunyu. Tuh kayu pun bakar pun basah semua ya, tertimpa curah hujan yang sangat deras. Sangat deras banget pol. Jadi seperti ini ya teman-teman, sahabat Blumbang TV Vlog Kampung. Vlog kita di kesempatan pagi hari ini
untuk menikmati suasana pagi yang barusan diterpa angin kencang ya, yang jelas berserakan. Terima kasih Anda sudah menonton dalam konten ini, dan videonya disambung kembali untuk menikmati suasana yang lain. Tentunya masih di suasana kampung pelosok yang ada di pelosok Trenggalek, Jawa Timur. Sekali lagi terima kasih teman-teman. Jangan lupa di like, di komen, dan di subscribe ya, agar kami untuk mengupload suasana kampung pelosok selalu di channel ini. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.